Kubakora ki? Kubakwenda se nyomba yo magoko. Abo igo. Igo bono niga kumnya kochi asegete na rangi ngana mu munyaki gocha iga tukwana abira atatu atarasoka. Basono mwancho muri nabo igo mwancho mutegereri twaikira iga. Kuba nigo tubwate ebire bikenare niga kugenda samatanga igo na tegete nga tonyoro enkwana nsini niga mwanyar ko muku muigwa mwanyar ko muku igwa materaye na inje bona rangane oseli botaka iga nera na wana olenga muntu boseli botaka senchire ndo manya ndandu bakora ndiye njiri azo koseli botaka alenga ngo seli botaka senchire nde na digamula taganya ko koseli botaka ase obwamo baida iga ndo kuliria bandega asuma ete ngutaka kiro muntu otia bidii yani okongye bikokora sega seri yakora Exactly. Abantu banye tokwana iga mbaro bakorigere batakumanyeti mbaro bako igwetera samatero mbanya okorra no bara dibanga kwa we rere we manyayo monyene obatenga yorwete asamarieta tamako endera gosibosio Karati endo ngena igunga obutaka ngoseri gubole. utaka ngoseri gutore Igo bono jina akonyekire. ngo abantu ko abantu ba seri ani ko teya abantu ba serious seke ba bwate kebago Igo. igoba Igo na bele ne partner chugikira na soko seri butaka taka bole ngari bwachire. Okay, asa marieta ngoro kwa Edward Masagege, omoteri Edward Masagege. Kuruchisa machabo basinyama chali nonka. Igonde omuigo rigose the fat of two sons ni bwata bana babere. Gifton na Maraga CJ nindo getayo yamuko ku Maraga CJ. Lero na tani familia nega iga my wife na rega iga ngoro kale chinsa iga to mata yara rusi chimeka primete ko ya chimeka bosi egera magoro kase kamera. Asante sana. Pia mana Asante sana. Igono nyamacho kurugwa magore binde byiga. Nsa durugora. Nsa. No kurugwa magobeke binde byiga. Nsa. Na wedenga makwe. Ndengi abantu bali ngorari umuntu abantu baona bara gati ari yo mako. Asaro mancho mateke nero yora iga. Ono Edward ne gurenga nigo bwato bu no bwa tubwatinsa. Asa no kumnya kamatanga. Yes. Tima itinga Edward Masagege. Apart from abantu bakorera samatero, abantu bayigura materao, ndeto so ase asoboteri bwo kwanza, tumakumja kochi ase keten emu ya onero no bwate ganto ketiga. Ndio tora chakira samatero, mai nanya gutwarama there before. Yes. Atima itina na kibwa chake to botero andiri wa chake to boteri bwa. Actually yo boteri na chagete kale sana kondo mwana mke tuagaterire chiprata batatu. Nari tuagaterire engaki yo in fact nakaberesha pikire nesa nelia bagusi gropo sana na manesha pikire yakara buna baga soiro online ngontira soiga nonde mocha kumacha kana mete chinse chia Dubai bono igo tuagaterira bamura batatu ase toraba keiga gutira iga alafu kurwa gunga changa chunga ni skuru kuru kunga Nduru Boys ditangana somete kera primary school no na chagete kotera tora bamura batatu ngenda Nduru Boys then kama uchikwenda kuchichiza macha Dubai. Ase esabali hoteli chikwa ele chinge tuateli nacho tuagaterera lakini 30 time tuarekotera tuabwate support ira sokyo kotera kosekore kotyo kotera ase egerto kubeka sembeo niko tuagatera matera litu tuarekoros tuatera ga gugo busaigo amangana yera lakini egakirende gakiama ngatebalinde bono nje nimbwana takobeka matera ya sembeo elinde akira abantu lakini ndebo no capital tayo tukatamira uchinsa mache wa Arabuni Dubai elinde tonyore capital egere tochako nyachi recording na kora system ende yonse bunora rangirwe event obeke speakers hotel bono dende ngakiyo ngakora ororo Dubai emyaka mingi sana na gara Dubai for 7 years egere kubanga mangana yiga lakini bono yabe tumente bad luck asingi choko tero koiga lidina go lidike ndo kyaberere diga na atomire kitago ne chikipo trende my brother na rori kombua tera konyoro manyire kobugia menda boko tara kinita mete kobugia mintera kina kwanyu manyire lakini bono ndega agachaka kurwaru mutuko mwatirende to gushuruka ngatega tomere nyagitari bosonga rwari lakini bono bona ndata kona kurwari guga bagate aya manyinga kore kyamwereire yani bono kamocheso lakini ari strong ya ukwana ona ndaga teba momentera manyinga kabeka chi tunda ibere bagatanga bona every 2 weeks gakwa robeke every 2 weeks yakwa robeke bona tukashugulika ikapiti tu ani ndabiri kanya tu agori tu akorire egera rwari ku tukamwira mwiri fare dad na general ya tote tukumikiroro bagataya mochando yo mentire igata kere kwenda India 5 million jita kera chigoreki achikorigereri kwa bwatu bure bwali Kenya kwara bono
wana gushughuli kokwe kabe patiembe agatonyora naki wana achita korosithia gotero kung'ama kweli bono ngai omenyete ayokwira bakabateria baya bakabarandia baya gwakora igongo ara bere Dubai gari warabuni na arabiro arabuni myakemenge sana ugo to kirwo gwatebere ngwa chage to hotel go kwabo chage kare sana yani nige ndukia go chirte gosoma ita bantu mbara bacha gotera korro mundu to tere bya sana ugo kunane muntu nago ko kwara ntere buno oliera abe bya sana esa nige ndukia go kunete tu familia yane yatobekete kanisa korwa abana bake tukachoni kupatfenda gutira bono gotera gukaba buna ne talent gochanga njamatera mono nyamachigiri uneko nakotera nakagokigu mono enga kinere mo gutano yagaterire idia gotere kubye gitanje nagatwarire pagi na nagokora iganga na inje no ndrange pagi iri ento kongwetia koboko iga inje mbwata ifekiti ali na kiko gochiari nganja matera mono igono kinete kanisa hivi no kinete kanisa mbobani pole sana so kubuli swali la boli bonsi mbara abo iboli nimbwata iboli my father aperi moranga masagege ebundi ari chisoko ga kune chitangi na my mother naro Grace api kirna chage tene nje na bwata kamwekeke ko moski matene bwata kamwekeke ko moski ngaro kokora ona kira ta kamweka ko moski mo bya kuminga otage dotige skuro chikotera kira yo bwa tenga tu adi otage to chago chago gotera na kiba ina kiba irete in fact nje mbangandi no my father antete ngalio giri ya on diri se keyboard antete that time kera na matenga ya ni tageta ko record antete nga bado toraba Bible mbali ko discourage yani mbali ko encourage pano ba chite ko nika chafta na ko skuru mento mebudi amatenga ko go soma okura ko skuru kwanza mento ni makara kima ko kwa lakini wana lina ko ile skuru wana lianta tinga bono you can make skuru yangu akorde no chite college ni ko ta wana mosuni somerete Dubai sana na aviation ni manyete yes kirwa cha no njiro batero gutangani kabisa mo de batero ngoro gutangani kwa ko sumbwe ngoro gugungan no njiro batero tan kwa derde kabisa utanga de fast song actually utara gosoki mie ndiko utara sokia oli yani ko nyotari ko gosoki utangani ko gwa chito moto utangani batero batero ko gwa chito utangani bono bati mbaya ngo chite ko barecord because yo konyoranga enjero kubange bibungo ndisana de ndiko sona akonyoranga pitie ko gotika gutangani bono ko utangani kwa record tingoro okatera actually bono asikoli ngorite kwende okatera ngori kware koteba ngaki kwatera ngori nare kotera ngaki nari atinko le korte by the way namba no kwanginyo rinta kere ko kare kote bana na katerenga nari gereire igora lya somosaraba na inyoire buna tatera bambetwe akabambwa sengencho yagamona nje elinde twensi tonyole ogotoreka akugwaso ira bono na igule arafu Edward ngani takyo shiri igo ndo mulisi we kansera bongo gambe byaye bono nalina kutikira maseni ga ontikira maseni ga ngono mulisi ole je no mulisi ase kansera bongo sedie rokonga sedie ye gotoka chisama cha nyamache mogutana district yes bono ase igobono gasyo kana yo kurandie nchiri goetera samatera yes kurandie nchiri goetera samatera basono mwanchwa omotegereri otoligerete goetera bagusi Global Radio otegerete goetera radio to bagusi Global Radio orasa nsemo ya YouTube otoligerete boigo oyakora kuna Edward Masake mwamugura sa nyingi mwamugura sa yani bakwigura sa nyingi sana amatera ngoro kwa makweli otera kuli manyete otera kuli na kuna tabanta bangi ndakuna kwa kuna tabanta bangi up to now maitera nyoro kwa matero naro kwa sokiria mangi chelpa mwira ngwa sokiria actually ndigereti charpa musato kwarati charpa musato ndigereti nande andira mange na rale nchira kocha lakini bono ko kwa makweli abantu nabantenga no bwenete kukolsika kwa bakotinga kwana gakora no ne launch una wasani bane mbari mbwata ali abange sana kina Senator Samu Kemwa bakambori nkyo kanyete masagege babo Sam Eli babo Chuchimika bakambori ngano bwenete kolirisyo kotero kokoreki kosoka sembeo alafu egere ko pefui tuata albums coming yes amatera yo chelo mbere watabiro wasaka charpa muboni gaisatu satu gwate matera ya okuruo chaka gotera na matero kana wai karansansi kweli kera gosena matmaete squeeze amangwa na nje nte yo muntu nganga gotera gorigete ngenda mbe komo sauti yane gotera no kwa amatera nje na chakete kweli kera kale sana uno gotera ngoli na tereti nduru poisi chitukupwa na ndengoro gwa bigetu sana chide tukwa ngaki tukikumbuka mwaka 2007 yaliyotendeka oh Yesu mwenye
huruma iyo matera bunayo aina matanga mete kolika alafu ngakora ki ngatrain bono igoni mente kolika gotera nande nimbwate tati ko matera on spinche kwelika na kwelika matera weka matera yao chi audio chi video yes na kyogo cha kwaya so kimaite ngachigotema kwanza ncho manyene ko korosie ogotero tino matera ina no gwate yagezo manyete ngito kole bibi ngachigotema korosie matera kumbe korosie audio piti ne chibesa kuenda kole audio studio ne chibesa e camera ne chibesa editing ne chibesa na kyogo cha kwa manage gokorora kaba gosipota kamboro kare osari asakete bono actually asensemo ya music ero ama ene music is very expensive nande kerere expensive you have to work hard even my son chose namanyete amadi working in bate company ya chingoko ngote matore kolenda chingoko alafu to supply go chibogere echinde to ira go chipometiro goroga I want kara ano muntu mia ona ayo muntu baseli botaka bana bugo kango yandaro na kichingo chikanda muntu baseli botaka oibono na buto kwiwana naye moruli ono kurukuna seli botaka to teya bantu bakore bidi data siga bantu batigo ikaransa nyomba ngote kameto ogotero na migo kabyange ayiko ruchibe cyo record ruchibe cyo go rosie pit inde bionsi ipi igobono gabo no kwanyora kandi kwa alafu kwanyara kandi kwa nakobekera korwa yakora nini njere yo gusira nandi nabasani mbaro na barabuo gotera kugukuna kari gasigari ateba masagege in fact nagotomiri ari pamwe ndo record igo igibagikia ugo takwara akora nage gusira muino gai gusira kere nandi na friends ngoso abali ba gusira senchirende abasono mwancho motari kwigwereira aina ya Edward Masage ka ontenga ni gara manis bidian ya ko enda seketa tambe sana lakini nanji ting kumati ka genda iko tingo tiga genda iko Edward amma ko tero kwa kabere nguru kinyole otero kwa kabere woka ogotera kwa kabere tere tebono ogotera nkoro na chite gupima nkaroranga abayibori na abamana sana ingakine na areko seri go school fees unango seri buganko genda nacha nanyoro umusemu chenga gasete komoteri chose chinde cha tumiruga ontaiga ngo nagotema ndi chikomo kwana nyora uri mutenete ga komotonganyira nga hey fanya kazi bana tingo nyara ibagari kwamba no muibori watero kuna chite go sokire test kogotebanga ni nani mzuri kama mzazi okukoro kuiga rituko liririe launch Sunday ngoko bwatokera ninde dio kaiga na gosoera nyembe ndaraso asenseme ye launch ngosotro asenseme ye launch omanya batekereri bali batolgere tina bali batotekerera tukutira seri dio bagusigilo baredio amanya ye launch yo chokoba na kimipango yawe ye launch yere ante ndakubuli maswali kitabiriga okotero ngororo wasoitie fisho mata okotero ngororo sokia uri tangani ngororo wasoitie fisho butangani orokyo okotera nasogatie fisho nokotera kwa ringe kwa okotangani pi nokotera kwa enyangi nakuna sogatie fisho kwa enyangi kere na nyore toro baruruane bono nende kama koteba ngakoroka masinga umbwe yani masinga umbwe community na chita korengera ringa kwanyora muigwana ni renjerali ngorete enyangi kabisa awana mondomia awana tira ndoko kuigwana bono kere na kore enyangi ngateba muigwana no muntu lakini bono kore kwa muikiringa kwanyora ne mwangere kosinyana bono kama kubo ni masinga umbwe bono ngayaru era baminto chuki yasoa okoramana gwasoa ogwetana gwasoa squeeze mate chinyangi tinya ukwana uchiabo tokumira kimweza magana mange iko tonyo tinya ukwana uchiabo nande bono seli ndoche stay nabarura kali ke mwaje reception yalia stay nabarura sokolire view yane naranga abandawe bweka ino bono matana kamwe zikomi nakamwe zikomi no namuboli kako jango teba nakamwe zikomi no in fact meta na makosa karo matawo chase ino ibeki yenda Asbaro mwancho mulina wego mwancho motegeri baba gusigile bu radio Edward Masage kanya gotoera launch ukwandi gero launch kunyo kwanda tole chinza chinsini sana chiribosyo okubande tengu musiborande actually tengu sibole mapema sana ntwate yange nyumba yo ibirero nigere ngiya kugwa enyumba yo mogoko ngo siborande otero ngoro kuma kweli then charo kama tera ayu bangkesi makweli netora kwanda ngotero kwa makweli kwanza kidogo kwa era na kikwaja keraria ngimonde tobeke byote nga makweli otero kona rengeiga ngakubeke otero kuna gwa kunda bantu abangi sana tukwanda ngo otero kuma kweli otero kuma kweli actually otero ko kero kolgererie emichie menge sana okonyora nga abantu bale bakurukutie breadwinner kwanyora babangete family buya lakini bona makweli amagocha airo monto litegemeo amanya gotige family ya tanta na pi ya saleka bono ngachikorike ngare mechie menge korera bono for example na gaze ngo enda matanga omongwano iga kore county gaiga
in fact bona enchira makweli amocherete amoirete ikorkene ngori yenda riarengo bono ngamakuri bona makweli aye bono ngaibona yo kamenyete kwaira bantabaya kwatiga chintakana chichandegete in fact bona gotero ku korokugo kunago perform iriga yani no akero gotero kurigiria abantu gochiari akora monta bwaterete nkoroiga yani minsinga no gotera goko gusamana njebwika ngonde mikoreko ekora sigo chiatebanga bono gakinatolira yesongo chale inzatobwat ngo bwato bare musana ndiriwa soete gotero kumakweli akatero kongo sogeti immediately kere my brother sirete mwaka kyo yorenge in 2018 alio kwalenge Dubai bado still in Dubai ndueto 2019 ngo chio mwali igo ogusira we brother yaona kwa kunete mono gapindi otero na kuwa kunete sana lakini mega ya tarasira konyana nangeire kwangire koling because umwana naro wete kurwa koroba igoro mu mugambi chopo manga Marcom akarwe koroba igoro mwana musindi ko sari kuwa uraiga akacheka taralia kagu igente kiriki kankuna na kero kyo manyete bono lakini bon my brother liliachi gosira kongo chega na ikire about ntara ikano enganja kolera inachite studio lyoka ngwate byanga aye gwacha ketotera tumuiko goche toka cha gotera kero kende motera te kwa roche nga ya motelo nero ngo gitio ko ya matera aye yes in fact bono number 1 ando montondo con inspire sana ikakuru ku Jeremy Ontiri Jeremy Ontiri korukaren koligereri nda online ya sana amatera ko na kobiaro na gotera matera na koligereri ole mata bwati araka matera yo mai ngora kwenda ngora ubasa koligana ne elite miyane pole materi nda ndo nkunete mono ikakuru ku chwelia nayo dunia yaisha batara koligen ko kansango koligereri ngararanga kwa kweli dunia imefanya nimeisha nkana go tamani ngama go chaka gotera no muntu mutangane ko kumurike muntu ubasa koligotera kwa bono tokotera igo bono tokana kotwarike kusi tokotera igo Jeremiah orina Ontiri na ukunete sana matera na matera ukunete yes matera nare agateti sana igo bono umuraria Jeremiah orina Ontiri kutinse mucha Arlington Texas igaria igo naye no yomo bwabali bagerete baka Edward Masagege achaka gasoase industry yo kurandie nchiri kotera samatera yes etima itinga ajana atumire binde binge sana ke era kugenda ndoche style na araka atima itinga no rodi rute itinga mote naro bono china kyaki naro ikera bono ria nkosoria ikire aro abatari nabange mone nakonyire abatoko nakoligereri ngaki omonene na itwatokonye tomufechi step ejo anene mono my mission is tari gwikira moterigete igonta getentere ntokego konya abantu nyore something nenje support young coming talents egeremba bwatoko boko mosuni e support tonyore toseri gutaka asimiro bintu aspana uma tuli dongori ogochaka awaskira aga step with ensiniga ese step waskire wa betiro ndesindani yes na betira wantabanke kwa betire sindani no debyanga na betire nyale sindani betire duin mukaya na betire madam tadika tora irendi swali madam ngotera ali no ali kwa ya member in fact yawo so po agotera ogonse bono agoto mwangu ngotera ne tokotera koma paite we that song is a family choir aya is a family choir yes abantu nabakina bwatira koboko obase kuri kwanza kuna wale studio green hapo ngonya igunde njo kora studio yao studio ngokora tore recording video shooting ngokora tore yes igobona ya mangana yo shoot video biasara bito bwati ya bono nayo wekorera igobona na tatara kuri kwanginyoria ndakere kwanza nyochite kamnyoke studio ngokotera kumbe so kuri utagani kuri utarekora yes audio ngwa rosti ko se audio na rosti mbono ngo ngoro shura audio studio yao yes audio recording ngoro record audio na fisho bado ngo ndochino ayabona mbyole bono ntagete tumunyoka kidogo tukwanira mangana ya launch na ore message yabo gakwanangiri kwa matanga mwancho muri nabo mwancho mutegereri Edward Masagege kwa igura mangana yonsi ipi na bwate na ore message gatorangiri kwa matanga actually abwenta genda matanga kwa matanga onale nyantira ango munyokara matanga ojo siro muntu ndo mwao no lia siro lyo mwao ndote timolero anamaye ndagete tosoe asensemo ye launch erango motegereri erango murigereri launch ya ondo njiki kayonye begete njojo kwanda go launch iyo mangananga banayo bono litangani omwancho murigereria ngote bambio mono sana singencho mwabera mona into sana mwato support ria senga kintambe na ndete ko samwendete go to support litukoria Sunday ya mambia 37 March
ndutware launch yogotera kuri kwa makweli ase skuru gokunga Rogongo Secondary School igere chisemo chiabo basi nyamachi ase launch yiga in fact abateri bonsi mwariganiri abantu bonsi mwariganiri bari mutete kutosira mwespi mwariganiri ende turirisyo gotera kwa makweli album launch iyo gekoera nogotera abange batebire koko kuna chingoro sana nande abageni mbakarororo nande nabande bonse motorigetiga mwensi nabareganire ase launch iyo nande umanyete bono umayente asensemo